Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Septemboror 30 tarík, 2025. Miu TV r torfóttu añí onorar bái Salman. Onora ze honó kiyottún Miu TV t hóboriya mocora dibar tákile 01894023106, ei lombor ibár mazé imo ya WhatsApp or zoriya dit faribá. Onorar awazoré hefazot gorá zaibou, incáallah. Goto háliya Septemboror 29 taríkor din Rohingyar lidar Mastor Mohibullah sáfore yad goríyore becá-becí Rohingya ókkole dua wagaira goijjé de asé. Goto giyé de 22 salor Septemboror 29 taríkor din Rohingyar lidar Mastor Mohibullah sáfore Kutufalongor Lambací elakar mazé Rohingyar kissú katol ókkole guli mariyore cóhid gorí félail de asé. Miu TV r torfóttun kule Rohingyare aroz goijjóm de ki buli hoilé, age ze búl goijjó goijjó, sámne endilla honó búl nogoríballá húciyar táa foribó. Allah taala Mastor Mohibullah sáfor kobororé jonnotor ekkán tukra banai douk, amin. Kule Rohingyattún Mastor Mohibullah sáfore yad rakón nan sai, kiyá buli hoilé, Mastor Mohibullah sáfe Rohingyar bálai goittó sai, Rohingyar woton wafasir ham goittó saiyóre koumolla buli cóhid ói giyé de manúic. Yar baade hár uggwá Rohingyattún, Rohingyar hár uggwá tonzimor lidar ólore kodor gorá foribó. Rohingyar ekthibis ólore izzot diya foribó. Rohingyar woton wafasilla ham goré de, Rohingyar bálailla ham goré de, endilla maincóre kodor gorá foribó. Yar baade arekkán hotá óilde, goto háliya Septemboror 29 taríkor din UN or hed ofis Amerikar Niu Thaunor mazé asé de, eçe konfarens rumor, rum nombor 11 or mazé Rohingyar ekthibis ókkole, Rohingyalla ham goré de endilla kissú deliget ókkole Ending the Rohingya Crisis buli hoiyóre uggwá program goijjé. Program ibár mazé házir asíl de Caroline Ness, Nur Aziz, Tun Khin, Lucky Karim, John River, Wai Wai Nu, itará baade aró bout Rohingyar deliget ókkol házir asíl buli zana giyé. Rohingyar kraisisore keéne asanir sáte hótom gorá zai, yíanor mutallek e program óiye. E thaimor mazé hár uggwá Rohingyattún becá-becí dua gorónan sai, zaáñte Allah taala Rohingyar mosolare asanir sáte hól gorí de. Yar baade arekkán hóbor óilde, uggwá Rohingyar manúic Saudi Arobor mazé asé de, 15 bosóror e manúiccúa Mokkattún Riyazor mazé hítara tinnúa faijja manúic ham goittó geil. Ettún duizon manúic wafes aileyó, ezzon manúic wafes no aiyé. Ei eskrinor mazé diyé de fotót dahá za de, e manúiccúar hóbor zodi onora ze honókiye fai tákile, Miu TV r ofisiyal nomboror mazé diyaibolla buli aroz gorá zar. E manúiccúa goto giyé de 15-20 din lóti honó hóbor no far. E manúiccúa ki basi asé, na mori giyói, na hoçé asé, yíanor honó hóbor no far. Íbar femiliye becá-becí ferecanir hálotor mazé asé. Onora honókiye zodi e manúiccúar hóbor honómikká fai tákile, ya honókiye zodi e manúiccúare honómikká dekí tákile, onorare Miu TV r ofisiyal nomboror mazé zanaibólla buli becá-becí aroz gorá zar. Eddúlla hotá céc goillám. Assalamu.